Karong kerbing long rat nili ning thilo na litum kadok ka visame mi punang pusi nili video kase marlong lipen anajak dinglo athe nili supu bang sodet amatsi hospital along loksi 9 days nili tum hadak dolo once me non ke me pon lo kasi puthot apor ke me long to si nali tum pen ithitheni kache than thu ji phansi ning hang lo kasi prabjin pen litum che than pona aprang se litum che than ponang Assam Preservation Cattle Act 2021 aputhak elitum kadok ka visame chini lo athe bangso aputhak nili gram tang video long samay nani to panak khan pon lo hala dak aron long ke to ke lason lo hindu atuma mandir laben ke namghar pen 5 kilometer radius 5 kilometer angkang an bang ke hadak chainong okcholong lilo jorlong lilo thatlong lilo bangso rong ke 2021 ani kan se tok pon lo pon samay a action a sai bang ke non ding pon mom lo laben ke all Assam a district tin labang so aron ka implement ji pansi CM Himanta Biswa Sharma alang di hin pending Japan lo. All Assam bolotang te event Karbi Anglong sutame labang so aron bangke dopon po. Nani jong si mandir dolo bolotang te 5 kilometers angkang bangke Chainong oke thadlong lilo pachi long lilo jorlong lilo a oksame jorlong lilo chusame chulong lilo. CM Himanta Biswa Sharma alang di hin pending Japan lo. Dhubri Golpara Jorhat Lakhimpur district lapen ke Pregjam a district along even hoja along stame mandir adung alang litum kopi lo chainong ok apu bongkrok lapen ke pregjam a body a parts long pon loklo la sopen a jok si laan se bangso Assam Cattle Preservation Act abang ke pang tang ponchi mate ke pang dang ponchi pansi alang district pon lo lapen ke penang ana tumhan ke nep same nep nang pon lo bangso alam ke klang thu lake eat a festival talondet pen apilo Sita me Congress leader Gaurav Gogoi alangli ningje loje Himanta Biswa Sharma Chainong ao ke ben lake hala Jharkhand along BJP atum remdet labang so aputhak ke diverge phansi bang so lam ke ningje lup alangli ningje pon loje lahai alam pathe thera mate la lahai Chainong ao ke ben lahai aputhak pathe thera hala ko ane Assam long unemployment mate wareng abar sai kavi atum do hala tumhan focus hala tumhan asai claim rong sote hala si mi par pic jibulo nali tum kupilo ke matha bangso puthak nani tum comment speak tha nele ke matha ke la son lo equality mate kado kawe phan pangri pameji polo tangte lahai kachi khamkhe tabret bangke tum update si keme jongsi equality pohormu jongsi maintain te polo tangte lake thangala ma belo noni tum langdam lo polo tangte thekdam long ji nani tum same matha pame tha isi adoroma phan pathi vi mate RDPV ason se dokonglo lake hindu adoroma se RDPV ason se dokonglo eltum isi a situation matha sina isi a mandir dopo bangso mandir 1 kilometer ma 2 kilometers arlo bang isi a masjid dopo aran litum id hud bangke bangso chaino osame ke that pon dokok thai ji mate that pon vek nang ji pustame dokok thai ji jongsi la bangso arona joine hala masjid along id celebration atum abangke bangso chainong jongsi thadlong lilo pulutang te lage hala hindu atum mandir mate hindu adhorom phan ke pathi asun si mandet rasi equality pu bangke update po por samedum chini lo jongsi a sarkar pen jongsi pene a rule selam lo pulutang te ildum bangke ke kroy ke kenang sot laben gelitum chini pa melo non a government priority pi lage hinduism mate hindu adhorom phan se important ki pipen a joksi labang so asai same deng pon lo laben ke isi bang ke politician atum politics ke pathu atum soni son thom ke enmesalang tum politics rame ke pathu yi dharom amen pen mate religion amen pen laben ke khai amen pen politics ke pathu atum same do nege khai pan ching hon pik pukachi paklang pen alang tum politics ke pathu atum same do rason thak si religion mate nili dharom hindu adhorom phan nili jinghon pik olason kache paklang pen politics ke pathu tum samido la seli tum sungkrung komatsi a hokpet khai phan kache songma komatsi a hokpet alani tum dhorom man kaching honma iltum ke matha sungkrung nonili tum langdam pa milo pulotang de thekmonong ji khai phan kache song tum samido lo sitame ki jursi ke alang litum methang phan kache song son man det ati kupulang alang litum sitame bir thekereng iji phana son kenang ji topik tangka same kenang sot lason taksi sakuri same kenang sot lapen ke labang so kachir song abang phi alang li dukbok lo plutang te alang li tum kenang ji son same dopik alang tum hok pet pen khai pan che song ji pu same alang tum unide diti alang tum dak failure dokok diti
tasi nani tum thekpo long ji pina an tum bangke alang ni tum khai ban kache song pu pop sami ki jut si ke alang ni tum ame thang ali pansi damrong titi sita meli tum chini nang ji ahok ahak khai pansi kache song abang pu abang people tangte la son mangke kali de ji itum pangbardam dena Nelson Mandela nang ni tum same arjulong pon thailo class 10 along same labang so aputha ke tok pondo alang like South Africa along first president hadak isi apartheid system bodo racial discrimination areng kilok pen areng ki ke bahak bondo hadak chenek pik areng ki gatum phan bon same alang li amet hanga khai ban kaching hona joine alang li phatek mate hem kang sam jail along loksi 30 years alang li hadak chebek Sitame alang li api election thudun lo laben ke hide that alang li long walk to freedom pu autobiography do alang li me thang alama putha ke tok pon alo athui do hada alang li copy lo kaning je ke nearly dead along matela South Africa along ri along other so pick a son do pick mineral resources do pick nane diamond do gold do other so pick a son do hada bon same alang li ning je ke la hai ka do ka ve par Nili khai mate nili rat him lang sining jepon alang li laha dot so pick a son a par ke alang li met thang a khai me thang arat phansi alang li kaching hon lahai thimulang nili rat thimulang busa alang li kining je lasi isia khai kaching thur iji a phan mate isia khai a kemang jongsi ki pachun ji do pulutang te Nelson Mandela son a leader bangke tum ke do kenang sot Tangka maha ke pate the laben gold diamond di share roof laben ke mineral resources lahai phan ke pate the abang phinang ji lahai panjong si tangka maha mate la pir the akhia dat panjong si ri rong lo protang te main objective ke pachun veg nang ji ason mange pachun pon nide ji even article 244A samela son idum jong si tangka maha pan ri rong made kaprek ilitum kari eson je papleng rong lo putang te hala ke mang bang ke tum de dak te do tholang isi alam ilitum puthot chethan thulang anele BJP etoman ke sorsa made ke putoji aphan kali bon sita me isi experiment kelangi je ChatGPT long labang so acquisition arjulo pulotang de kupisi nang thak jima hada neli arjulo non ke do bom BJP a leaders jo de even Karbi Anglong punon state level punon mate central level punon leaders atum la article 244A upon support mamater bang so article 244A ke pachun ji phana ninghang ma pola bang so question ni liar chulo laben ka result ke long ke lason non ke dobo ma leaders to mangke bang so article 244A ke pachun ji phan ke kadu ka same support abi but aninghang he polo dagdolo no mention in BJP's official agenda article 244A ke pachun ji phan ke BJP atuma long official agenda long abi polo KAAC ke pangtang ji phan ke asiding pon bom lo plo la ben ke program development projects apan ke claim pon bom lo plo bon sita me bang so article 244A bang ke pachun ji phan bang ke keng kam che jor pon pelang plo even daktok thulo nili sikening ji gri lo daktok lo even CM Karbi Anglong CM to Liram Rong Hangalang li sita me official platform along bang ke article 244A alam kaning je bang ke abelang mate bang so putha ka che song bang ke abelang polo nili sigi pu gali bang so lah ma ke nili ChatGPT along si bang so putha karju along si lahai ka do ke alam same bang ji lo unity and integration se BJP atum bang ke aning ke hang da kache thak ji phan bang ke mate la ke thak ji phan bang ke BJP atum bang ke aning hang he Ate alang litum ke matha do thai lo je Karbi Anglong phanjong se state pidalo pronang te break jam a tribes dolang alang litum sta me hem break hang that ta hai mate je song that tai pu la bang so ke matha sta me do laban ke state government atumbang ke matala Assam atumbang ke ilitum phan na ke thak dak ji phan bang ke asap o sta me an hang he Karbi Anglong BJP a leader se atumbang ke article 244 ke pachun ji phan ke aning hang ta hai ji sita me state level laben ke central level atumbang ke Karbi Anglong phan matela article 244A ke pachun ji phan bang ke aning hang o ede jima pusi la ke nilihin ben ke matha lam no laben isiang thek bengela son no Assam CM Himanta Biswa Sharma alang li sitame article 244A phan ka demand mate article 244A pachunang ji pu kaning je bang ke matela official platform along alang li kaning je bang ke arji ponong gelang nalitum dong si arju ponong prutante nalitum comments bigta mentu ma konatma kening je pon Himanta Biswa Sharma bang so putha comment tu si kening je pon ma nalitum comments sam pikta sita me elitum be son mange chini nang ji state level ponon central level ponon non kachari bom la ke BJP etum si chari bom ana litum pen pete bang so article 244A pachun ji bang ke sum ji
Eltom da Karbing long jong si APHLC high low wipit stame hadak majority ke jong si BJP pulodang te alang litum support same litum kenang so sitame ningduk me alam bang ke non amat ke currently non amat ke BJP itum bang so puthak nang support dun mate bang so puthak nang pachunji phan bang ke angring thangnat stame abilang lasinili kematha gela son no bang so non kewang jilang arni election hut bang ke rada tum samay pressure pipik nang ji BJP itum samay pressure pinang ji je bang so article 244A aputha ke pachunji aphan alang tum long jakong do athe dak Karbing long stame BJP tum si chari bom no laben ke state level central level long an sitame BJP tum side lo Dasi asabo akejoy doji jong si da Karbing long a leaders atum Karbing long BJP a leaders atum jong si asabo chipang tang kring pen alang litum claim pon dok lutang te a chance ke thipi setame at present non amat currently is BJP currently supporting 244A answer ke dak no siwang hamlo ChatGPT along no siwang hamlo laben ke next question do tulang do current leaders demand it not anymore current leaders non doboma leaders itong bangso puthak demand no ma che song no ma pulutang te che song pon pe si sia question mageli to malong dokok ta haji Karbing long along APHLC atum hadel lo pulutang te break long kit ma edo matha dam sujang Karbing long bang APHLC hadel bon samay state level laban ke central level along jong si BJP side de pulutang te alang litum support samay litum kenang so athe bangso aputhak article 244A samay parliament long papas vek nang chila pen majority jong si BJP tum dukok lutang te alang itum akirap bang ke nang be totally un ipo banglen ni kaning je dam kali bon samay kachi song nang ji bang ke sum kilang lasi non ni ning ke hang bang ke lason lo non kachari bom alang itum already jakong dolo BJP tum already jakong dolo alang litum si bangso article 244A aputhak samay claim ponang po alang litum jong si claim clip pulutang de commerce claim hina APHLC tum alang litum ke non amat ke jakong velang alang litum claim ji pusame ko son si claim thekpo elum thekpo nong lo penan ke BJP he tum han same support dolo pen ana radatum pen ana Karbia ratum ke support dolo bon same article 244A pachunang ji po pressar bang ki pipidat hala bang so pressar bang ke pinang ji BJP donri APHLC donri poneli kening ji thangnat same aja kong abe bon same article 244A bang ke pachunang ji pu kado ka visabe ning je nang ji nali APHLC long le donon nali BJP long le donon congress long le donon bang so thak bang ke mare bang so objective main objective bang ke kado ka visame ting ni nang ji labe nali to man ki jutsi sialam na arju ponitu nali to comments na pik tha penang an iltum social media long news media long thek ponong lo APHLC atum penang an ke BJP anat kaching be mare BJP anat kidun samilum thek ponong lo copy polo nili matha bom lo bol same chini ne delo asinal tum comments na pik tha copy porsi a leaders atum APHLC inut bahani a leaders atum same ala punat BJP anat same kidun pon thek ponong lo copy por na tum comments pik tha lan le politics ala mangel jum che than pon chona ke wang jilang ani tum prexam abirta puthori tum che than ponang chokchikeli do protang de nang tum same diapon ikha dometak me kardon